Ale, wysokie wieki dziołchy ze wyższych sferów pinkolili na takich szykownych lautach, harfach, klawikordach i jeszcze ci zawzięcie doskwierali klawierów. Tela, co ja nie znam, nie miarkuje żadnej baby, która by poradziła skomponować i zagrać, a nie zarzympolić, choby coś takiego jak serenada Franza Schuberta. Prawucko nie ma szykowniejszej pieśni miłosnej niż ta jego serenada. Komponował, a że mu pisło 31 lat i w ten czas we srogiej biedzie, w jakiej żył wysokie życie, zemrzyło mu się we Wiedniu. Albo jeszcze ze innej sorty. Ludzie teraz tyrają po rozmaitych muzeach, galeriach, pinakotekach. Z greckiego pinakoteki za pieronem starego pierwi, czyli magazyn obrazów, wotów we propylejach na Akropolu. I oni potwierdzają mi też i pod pewnikiem potuplują, co nigdy nie znajdzie się jakiś wywołany landschaft, który byłby podszriftowany bez kobieta. No, można krom takiej jednej Rozy Bonheur, która ale musiała się cięgiem golić i oblekała się ino we chłopskie łodzienie. Ja też sam ze moją Elzą już bez 30 pora lat z dziebko świata przewandrował i nikajek na takie obrazy nie trafił. Idzie sam ale wspomnieć o takiej poetce Sofonie, która się wandlowała ze Mityleny na wyspie Lesbos, a wtoro była najbardziej wywołaną poetką we VII wieku jeszcze przed naszą erą. Ale prawią ludzie, co bali we tego nieszczęsnego 24 sierpnia 79 roku naszej ery przy srogim fajerze na cześć cesarza Augusta i boga ognia wulkana, kiedy na Pompeję i Herkulanum śleciała lawa, maraz i woda, a całkie te miasta ostali pod tym wszystkim przysute bez 19 stulecie, tameszne Greki śpiewali i tańcowali do szykownistych strofek tej Safony. O tych nieszczęsnych miastach, Pompejach i Herkulanum szłoby sam też jeszcze mocka rozprawy, ale żegnaj no to, co są też zabawami skuplowane. Miasto Pompeje było gruntowane kajsik we VII wieku przed naszą erą. Mocka się tam roztomajtych zachów działo, a tak 89 lat przed Chrystusem Rzymianie przemianowali je na Colonia Veneria Cornelia Pompeianorum. Archeologi odkopali już nie wszystko w tych Pompejach i teraz turysty i wandrusy mogą zwiedzać i podziwiać najważniejsza atrakcja starożytnego miasta Luna Park, nie metlać zerumnym, bo Luna Park po ich niemu to jest puf. Gryfniście ten Luna Park ozdobiony erotycznymi freskoma, a które mają już 2000 lat. Ten przybytek, tempel, do którego jest 11 lat temu nazad, kiedy my tam ze moją Elzą byli w 80 roku, tameszne nierady baby rań wpuszczali. Został już teraz do mola rozebrzity dla wszystkich. Tam wszędzie na ścianach, na gipsdekach są roztomajte szyldy świńskie i zbereźne malunki, freski, płaskorzeźby, co pokazują naucznie roztomajte sztelongi przy tej babsko-chłopskiej robocie, które nie zdali się tym XIX-wiecznym moralistom i roztomajtym szulmajstrom, a wtorzy tak Żydy i chrześcijanie w ten czas mienili, co erupcja tego Wezuwiusza to była tak rzeczy sztrofa za grzechy, za ten teatr rozkoszy, grzechu i śmierci. A tak te pufy we Pompejach to była ciekawa tema. Za obyskuli ceny za tameszne usługi. Te zajmanie było naisto mało we wercie, bali niewolnika stać było na to. Zań fachowo szczytnio dziążka geldowało tela, co poła z bunka, albo 8 glasków wina, lebo też 2 pecynki chleba. Ale izbetki byli tam maluśkie i ćmawe, prykole krótkie, a kondy, bezuchanty, blankni sebowali szczewików i do dzisiaj idzie ujrzeć fleki po abzacach i zolach na ścianach.